Tallinna veekeskused ja ujulad soovitavad spaade külastajatel ise hinnata oma tervislikku seisundit ja ujumisoskust. Klient peab ka ise hindama oma nagu seda tervislikku seisundit ja oma ujumisvõimeid, et tal ei ole vaja minna suurde basseini, kui ta ei ole väga hea ujuja. Vana sadama trammiliini ehitus jätkub alates tänasest ka sadamaaladel. Tere õhtust! On reede, 17. märts ning TV3 meetris on Tallinna uudised. Tallinna ujulad ja spaad panevad inimestele südamele, et enne ujuma minemist tuleb ise hinnatama tervislikku seisundit ja ujumisoskust. Esmalt vastutavad inimesed ise oma ohutuse eest veekeskustes. Tallinna uudiste tänane küsitlus on positiivne, sest spaades ja ujulates on kvalifitseeritud instruktorid olemas, kuigi mõnes ujulas võiks need siiski rohkem olla. Kui kindlalt võime ennast tunda basseinis, kui ootamatult tabab tervise rikke või mõni muu häda. Kas veterpäästja tõttab kohe appi? Uurime järele. Sõlespordikeskuse juhataja Alar Näeme sõnul on intsidente olnud neilgi. Instruktorid on läbinud esmaabi ja veterpäästealase koolituse. Ujulasse on paigaldatud kaamerad, et vees toimuvat näha. Kui instruktor peaks minema lõunale, siis ta ütleb kas administraatorile, areenimeistrile, kes siis jälgiks olukorda. Midagi kahetsusväärselt ei juhtuks. Instruktor Leila Rint on endine ujuja ning teab, mida sõlebasseinis jälgida. Ma näen üldse kohe ära, et kas inimene nagu tunneb ennast hästi või mitte. Kui sageli tuleb ka kedagi korrale kutsuda? Iga päev ikka on neid asju. Alar Näeme märgib, et ujumine on tervislik, ent enne basseiniminekut tasuks personalile kroonilistest haigustest siiski teada anda. Me palume sellel kliendil administraatorile öelda või siis instruktorile, et tal on probleemid, siis instruktor jälgib teda valmisema pilguga. Kalev Spaas käib päevas rohkem kui 5000 külastajat. Vetelpäästjad on kas endised või praegused tippujujad, räägitakse erinevaid võõrkeeli. Vetelpäästjad jälgivad külastajaid tornist. Ekraanile jookseb pilti ujulast kui spa poolelt. Me oleme siin praegu vetelpääste sillal, kust on ka hästi näha tegelikult ülevaade sellest basseinist ja lisaks on siis kaamerad, kus me näeme ka nurgataguseid kohti ja alati ei saa ju vetelpääste seista kõrval, et kaamerad siis on ka suureks abiks ja meil siin vetelpääste sillal on siis alati pädev inimene, kas on võimeline päästma ja esmaabi ka osutama. Kalevis tuleb vetelpäästjaks soovijal läbida mitmed katsed ja need on päris tõsised. Kui tööle tuleb inimene, siis ta teeb siin ka koha peal ikkagi katsed, näitab oma oskused, et ta peab olema võimeline ka sukelduma ja inimest päästma, nii et meile tulevad tööle ikkagi kas kutsetunnistuse või siis läbinud, ütleme sellise spetsiaalse koolituse töötajad. Kes meil tööle tuleb, peab ujuma ära 100 meetrit, ehk siis edasi tagasi. Ja tegema ka sukeldumistesti, kuna meil on siin Eesti kõige sügavam basseen 4,5 meetrit, siis on kohustuslik käia põhjas ära, korjatakse ise üles ja tulla sellega keduliselt veepinnale. Ja muidugi peab olema ka kehtiv esmaabi tõend. Piret Petlem rõhutab, et külastaja peab nendegi majas hindama oma tervist ja ujumisoskust. Tal ei ole vaja minna suurde basseini, kui ta ei ole väga hea ujuja näiteks, et piisab ka väiksematest basseinidest. Pealinna ujulates on tööl tasemel vetelpäästjad ning ega ujumisoskustki tasu üle hinnata. Tallinna linnas on alustatud väga vanade kaugkütte võrgustiku torude uuendamise töid. Esimesed suuremad kaevamistööd said alguse Kristiine linna osas. Utilitas eesmärk on aastaks 2035 uuendada kogu Tallinna linna kaugkütte torustik. Välja täna Kristiine linna osas on esimene etapp suurest tööst, kus Utilitas Tallinn vahetab Kristiine ja Mustamäe linna osas välja vanad ja juba aegu näinud kaugkütte võrgutorud. Tööde käigus asendatakse ligikaudu 9 kilomeetrit vana kaugkütte võrku uute eelisoleeritud torude vastu. Nende tööde eesmärk või tulemus peaks olema see, et võrgusoojuskaad vähenevad olulisel määral. Võrgud muutuvad efektiivsemaks, töökindlamaks ja klientide soojusvarustus on tagatud nende tööde tagajärjel. Näiteks võib tuua, et me alustasime oma sellist suuremahulist võrgurekonstrueerimist aastal 2020 väike Õismäe piirkonnas. Ja tänaseks on siis nende tööde läbimise tulemusena soojuskadu võrgus langenud kuskil 2% punkte. Kõige vanemad kaugkütte torud Tallinnas on küll aastast 1959, kuid valdavalt on kaugkütte võrgustik ehitatud 70-ndatel. Ka välja tänava tööd on üks osa Utilitase suures plaanist uuendada kogu Tallinna kaugkütte võrgustik aastaks 2035.
Praeguseks on pandud uus võrgustik Väike-Õismäel Põhja-Tallinnas. Osades kesklinna asumites ees ootab Lasnamäe piirkond. Täna on meil kuskil 500 kilometrit soojus võrku Tallinnas kokku. Sellest üle 365% on tänaseks juba asendatud. Ja ülejäänud 35% on siis kavas asendada aastaks 2035. Kristiine Kaugkütte uuendamise tööd kestavad aga oktoobrikuuni välja. Märts-april käivad uuendustööd Välja tänaval, edasi liigutakse töödega Sõstra tänavale. Juuni-august on liiklusele tõenäoliselt suletud Tedre tänav. Ajutist liikluskorraldust ja parkimist reguleeritakse märkidega. Töö on planeeritud selliselt, et etapiviiseliselt me piirame parkimist võimalikult vähe, ehk siis parkimispiirang kehtestatakse seal, kus konkreetselt toimivad kaevetööd. Kahjuks need tööd toovad kaasa ebamugavusi, aga need on suuremahulised tööd, need on vajalik teha. Me palume ebamugavuste pärast ka vabandust. Vanasadama trammiliini ehitus jätkub alates tänasest ka sadamaladel. Autojuhtidel tasub nüüd tähele panna, sest liiklus kruiisiterminali on tänasest ümber suunatud. Ühistranspordiga liiklejaid ootavad aga südalinna sees suuremad muutused alates aprillikuust. Uue trammiliini ehitus Tallinnas on jõudnud nüüd ka sadamalale ning suurim muudatus puudutab Kai tänavat, mis on alates tänasest autoliiklusele suletud. Ühissõidukite liiklust ehitus Kai tänaval ei mõjuta. Küll aga autod pääsevad kruiisiterminali edaspidi peamiselt sadamatänava kaudu. Aprillini jääb avatuks ka rumbitänav. Tasub aga juba valmis olla, et seoses vana sadama trammiliini ehitusega toimuvad suuremad liiklust puudutavad muutused juba 4. aprillist. No eelkõige puudutab see ühistransporti. Ühistranspordi muudatused on tulevad väga suured, nii et neid liine on palju, mis ümber suunamisel lähevad. Et seal jooksvalt palume jälgida siis transport.tallinn.ee lehekülge, kus on siis kõik värske info olemas. Juba praegu on ka ehituse tõttu Gonsiori ja Laikma tänavatel suunatud ümbersõidule bussiliinid number 9, 11, 31, 46, 55, 67 ja 68. Et veelgi rohkemateks muudatusteks valmis olla, käisid Linnatranspordi ameti inimesed täna öösel südalinnas eksperimenteerimas, kas ja millisel moel meie tänavad üldse võimaldavad rohkeid bussiliine ümber suunata. Vaatame, kas on võimalik mingid liinid, näiteks eskpõksliinid 9 ja 46 suunata siis kesklinnast eemale, et sinna vähem ummikuid tekiks ja liiklus sujuvam oleks. Näiteks selgub, et lõõtsa bussidega pöörded mõningatel südalinna ristmikel võivad osutuda arvatust keerulisemaks, mis tõttu vajavad eesolevad muudatused veel täpsemat planeerimist. Autojuhtidel on igatahes südalinnas liigeldes soovituslik võtta abiks Veisi rakendus. Tallinna linn pakub ka selle aastal elanikele tasuta õigusnõu 10 nõustamispäeval, mis toimuvad igas linnaosas. Esimene nõustamispäev oli täna Nõmme linnaosa valitsuses. Järgmine on 4. aprillil Põhja-Tallinna valitsuses. Kõige rohkem tuli täna teemaks korteri omandivaidlused. Korteriühistust üks liige lihtsalt terroriseerib noortetallast. Kuidas? Saates talle kirju, ehmatates teda koridoris olles, käies aluspesus koridoris ringi. Et selline natukene vaimne terror ja tütolab seda, mis edasi teha. Kas te olete politseisse pöördunud? Ei ole. Miks? Kardan, ei tea oma õiguse ilmselt. Aga miks ta niimoodi käitub teiega? No, ilmselt on lihtsalt selline isik. Tallinna linn on pakkunud elanikele sel viisil tasuta juriidilist abi ja nõu juba aastaid ning see on ennast õigustanud, sest kellegi õigused ega huvid ei tohi jääda kaitseta ainuüksi majanduslikel põhjustel. Täna registreeritud nii-öelda külastajaid on 22, aga päeva jooksul kindlasti tuleb ka jooksvalt juurde neid. Et aegajalt ikka inimestel vaja on. See nii-öelda tasuta õigusabi nõustamise päev on üks nii-öelda suurem hoogtöö, aga tegelikult ka linnaosa valitsuse juristi juures elanikud mõnikord nõu küsimus käivad. Nõustamisteenuse saamiseks võib end eelnevalt registreerida telefonil 688-0400. Kuid eelregistreerimine ei ole kohustuslik ja elanike teenindatakse ka elavas järjekorras. Aga äkki ikkagi siis kutsute patrulli kohale järgmine kord? No kui selline olukord tekib, siis ilmselt peab, aga ma ei ole kindel oma jõududes, kas ma jaksan. Kui kaua see kestnud on?
No, ma olen aasta aega korteris elanud, oma esimeses korteris, mida ma ostsin. Ja te reaalselt kardate seda inimest? Ma kardan seda inimest. Kuidas te sellise inimese siit ära saadate täna? Mina hea meelega saadaks, et otsa politsei jaskonda, et ta kirjutaks selle kohta avalduse, mis toimunud on ja selgitaks, et kui esialgu muud ei oleks, siis vähemalt oleks ära fikseeritud. Õigusnõu antakse nii eesti, vene kui inglise keeles. Tasuta õigusabiteenust pakub linna lepingupartner hugo.legal. Natukene veel ja ongi käes esmaspäev, mil algab kaua oodatud kevad. Kodulinnamaja on seda tähtsat päeva tähistanud juba 55 aastat, pakkudes linnarahvale kevadprogrammi. Ka selle aastal on kavas üritused, mis kindlasti väärt kaasa tegemist. Asuur keraamikakoda Löömerschede tornis vanalinnas pakub esmaspäeval kevade alguse päeval võimalust maalida pisikesi savist tehtud majakesi, mis on muusest täpsed koopiad vanalinna hoonetest. Võib värvida täiesti oma lemmikvärvidega, et ei pea koopiat tegema, et võtta see maja ette näiteks kolm õde ja siis üritada seda järgi teha. Et kui Kopenhaagenis on kuulus vanalinn just selle poolest, et on nii rõõmsa värviline, et mitte ainult kollased, vaid ka roosad ja helesinised ja kõik värvid on ju lubatud. Veel saab aga esmaspäeval kevade saabumise puhul liituda botaanikaaias Urmas Laansoo või loomaaias Aleksei Turovski ringkäiguga. Meistrid ja muusikud pakuvad meelelahutust Pogapotis pikas jalas. Kogu päeva taga on kodulinna maja hing ja juht Tiina Mägi, kes on kevad kõnnib mööda linna korraldanud juba 55 aastat. Me nimetame seda nii, et kevad kõnnib mööda linna ja kodulinna maja koos oma heade sõpradega kõnnib temaga kaasa. Aga üldkokkuvõttes need on need inimesed ja need kooslused ja need kohad, kes on võtnud omaks meie suhtumise elusse. Momentil ja praegu võib-olla, et igavesti ühesõnaga, et maailm läheb edasi paiga, mitte piitsaga. Kevade saabumise kulminatsiooniks on aga õhtune kontsert Musumäel koos Tallinna politseiorkestri, Tallinna Tehnikaülikooli meeskoori ning segakooriga Noorus. Just pisut enne kevade saabumist kell 23.25. Täpsem info on leitav Kodulinna maja Facebooki lehelt. Kevad saabub meile ilus ja plus kraadidega. Vaatame üle kolme päeva ilmaennustuse Tallinnas. Öösel vastu laupäeva on ilm peamiselt pilves, kuid olulise sajuta. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on ilm pilves ja õhtul hakkab ka vihma sadama. Sooja on 3-5 kraadi. Pühapäeva öösel on ilm pilves. Ajuti sajab ka vähest vihma. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on ilm pilves, kuid olulise sajuta. Puhub valdavalt lõunakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Sooja on juba 7 kraadi. Öösel vastu esmaspäeva on ilm jätkuvalt pilves. Pärast keskööd hakkab ka vihma sadama. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on ilm pilves, ajuti sajab ka vihma. Sooja on 3-5 kraadi. See oli reede, 17. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!